Vous enlevez vos maillots, vous pliez bien, vous mettez ça ici. Allô ? Avancez, avancez, avancez. Avance, avance. Nekkal ci ginnaaw, nekkal ci ginnaaw, yow da nga doon. Nekkal ci ginnaaw. Yow, an sa dàll. An sa dàll. Nga indi fi ay sa. Beneen rang. Beneen rang, beneen rang. Demal ci gannaaw yow. Assalamu aleykum, wonɓe ndaarde GDP TV, hannde kadi en hewti ka ɗum anndi souvent, si ɗum waɗi important en aray ka GDP TV, ka Giɗo Jama Production. Hara en salmini jama on fof, téléspectateur ɓen fof wonɓe ndaarde GDP TV. Hannde ɗen juste ɗo, hiɗon anndi centre formation njano créaɗo ɗo e Sénégal, créé par vraiment l'association des sportifs guinéens au Sénégal. Ko on ɗum innete, bon, le président no inne Moussa, le vice-président Kare, entraîneur Ibrahima Sori. Donc, on yi centre on, on yi centre on, on yi eke joueur ɓen, ɓe jama on yiya. Bon, vous voyez, donc, innde centre on no ni, haray jama on fof yo ndaaru moƴƴa. Mais avant que yo mi feƴƴu e juge on, mi aray juste Ibrahima Sori, entraîneur principal au centre. Parce que vraiment, centre on ko ɗo créa. Ibrahima Sori, avant tout d'abord, mi ara e ma, mi lanndo ma piihun gootun, parce que mi yi'i o centre ɗo. Ko honno taw o centre wi'etee? Donc, merci beaucoup, DJ Bella Jolie. Merci, GDP TV. Merci tout le monde. Donc, je m'appelle Ibrahima Sori Diallo. Haray centre on ko Young Boy Star innete. Donc, créé depuis l'année dernière par mon frère, confrère Moussa Kamara. Donc, accompagné, donc, Karifa Kourouma, et moi en personne, Ibrahima Sori Diallo, et Boutiam, et Père Diaw, et Abakar, et Serti Diandou. Donc, ko ɓen ɗo woni staff on fof hannde, vraiment ko composé o centre ɗo, initié mo. Donc, haray ko premier anniversaire on ɗo woni hannde, donc le 30 octobre, inchallah. Ko ɗum haray vraiment addi ko koy ɗon ɗo fof vraiment pour soutenir ces enfants-là. C'est-à-dire, si mi faami, ça fait une année gila créé ɗon o centre. Ko hannde wonɗo waɗi anniversaire mum. Ko honɗum, depuis on une année, ko honɗum centre on progresse et tout ça? Bon, vraiment, min inna alhamdulillah, parce que depuis min créé o ɗo, on n'a pas mal eu vraiment, anndanɗaa hoore ma, des opportunités, parce que comme à l'équipe nationale, surtout U15. Donc, min heɓi ton presque trois sélectionnés. Donc, ɓen no ɗo fewndo ɗo. Donc, vraiment, e kadi récépissé amen on, vraiment, dans une semaine, inchallah, min hetta récépissé amen on. En tout cas, on a pas mal participé aussi, vraiment, au tournoi, donc, intercommunal, donc, qui est organisé par les COCHEF, donc, de Dakar et les CONEF. D'accord, si mi faami tigi tigi, ko ɗum woni motif o création centre formation football? Ko ɗum woni motif? Haray motif on, justement, ko wallugol haray déjà paykoy koy taw. Parce que ɗa anndi no waɗi ɗo paykoy koy alaa moyen. Mawɓe maɓɓe ɓen alaa moyen ƴettugol ɓe naɓa ka centre ji njani, finance ɓe. Donc, ko ɗum waɗi han o initiative ɗo ari. Donc, Moussa Camara, c'est un ami, o ari, o addi initiative on, menen kadi, min appuyi mo e ɗum ɗon, parce que déjà, on a vécu le fait. Déjà, en tant vraiment joueur quand même. Donc, ko ɗum addi o ambi ɗum ɗo ɗo. Donc, hannde sa yii fof hannde ari ɗo, justement, ko fii accompagnugol koy paykoy ɗo, vraiment pour la réussite. Parce que haray ko non, au début, vraiment, ça a été très difficile. Bon, parce que c'est pas facile quand même, anndi mobilisugol koy paykoy ɗo fof. Vraiment, équipe koy, vraiment, tout à fait, vraiment difficile. Sa alaa moyen, vraiment, mettay fii seeɗa. Mais grâce aux bonnes volontés, vraiment, comme le président Moussa Camara, o yaltini moyen ji makko, yer ko mari kon, o inni vraiment kanko yer ko jogi kon, inchallah, o walliray ɗum paykoy koy. Han ñande men heɓi anndanɗaa hoore ma wawɓe arde vraiment soutenir men wo. Donc, fur et à mesure, e nder muɗum, vraiment, no woodi de bonnes volontés wonɓe arde soutenir men. Donc, haray ko e nder ɗum ɗon men woni fewndo ɗo. Merci beaucoup, Ibrahima Sori. Mi sikki ɗen yaada ka terrain fewndo ko, ko siège mo on men iwi ɗo. Ko ɗo woni siège Yungu Boy Sarr. Donc, hiɗen yawde jooni ka, comment dirais-je, ka terrain pour juste hollugol jama on. En tout cas, hiɗon, no woodi ko on ɗon e waɗde. Mais est-ce que on heɓi paykoy yeeya koy d'abord, avant tout d'abord? Bon, haray ko lancé ɗon men woni. Ɓay neeɓaali ko men fuɗɗi ko une année taw. Mais men heɓi, annda hoore ma, e proposition ji buy. Pas mal de centres de formation même qui sont là, comme Jambar, comme Génération Foot, vraiment, qui nous a demandé, qui ont supervisé beaucoup de nos joueurs, vraiment, ɓe faalaama ɓe naɓude. Mais actuellement, ko on ɗon men woni. Inchallah, on va entamer, inchallah, dans quelques temps, inchallah, fii ɗum ɗon on. Merci beaucoup, GDP TV. Haray en jooni kadi, en muutotaako. Parce que ɗon anndi e yaade ka terrain pour juste anndingol jama on ko honɗum o centre formation honno créera. Ko honɗum kadi ɓay gila ɓe créé mo, ça fait une année hikka, woni hitaande. Ko honɗum o waɗata? Bon, ko ɓay non paykoy no ɗo e yahay ndaaren match ji ɗin fop. Après, woɗen ka supervise ɗen, waawen lansude appel, jama wallito o centre ɗo. Merci, à tout à l'heure, GDP TV. Prod présente Festi Dakar International troisième édition. Après de longs mois d'attente, ça y est, nous y sommes. Dadju, pour une première fois en Afrique, le meilleur artiste masculin francophone 2020, triple disque de platine. Dadju se déplace avec tout son orchestre pour se produire en concert live au Sénégal, à l'esplanade du Musée des Civilisations Noires. Événement inédit, le samedi 18 décembre. Je veux que tu portes mon nom de famille. Entrée simple 10 000 francs, VIP simple 25 000 et VIP Prestige 50 000 francs CFA. En première partie, Ngaaka Blindé, Jahman Express, Jayla. Billets disponibles à Livrez-moi, easytickets.com, Pizza Time, KFC, Rapidos, Apple Fun Shop, Saveur d'Asie Bourguiba, Restaurant Symphonique, Restaurant Bazoff, Face Food. Venez partager avec le Prince Dadju une expérience inoubliable. Un événement Raku Prod, troisième édition du Festi Dakar. Yeah. Allez, vas-y, allez, allez. Contrôle passe, contrôle passe, contrôle passe. Contrôle passe, na gaaw, na gaaw. Contrôle passe, contrôle passe. Allez. Ndaw, ndaw. Aca, aca, na gaaw. Allez, mettez-vous en mouvement, mettez-vous en mouvement. Mettez-vous en mouvement, allez, mettez-vous en mouvement. Les gars, en mouvement, mouvement. Mettez-vous en mouvement. Allez, il touche, il touche, il touche, il touche, il touche. Il touche. Il faut préciser les passes, il faut préciser. Bu ndaw, bu ndaw, bu ndaw, bu ndaw, bu ndaw. Allez, précisez, précisez. C'est bien ça, mon gars. Allez, allez. Bien. Bien. Demal foofu. Allez, allez. Am, am. Hey. Vous êtes tout. Yéen ñëpp ci ginnaaw moom. Orange taxaw ci fii, kenn jiitu. Hey, ñëpp taxaw fii. Yéen ñëpp ci ginnaaw. Hey, da ngeen di jàkkaarloog fii, ah. Ñoom ñoo ci ginnaaw. Hey, moom dafa taxaw, yéen ñëpp ci ginnaaw. Hey. Sautez, sautez. Les gars, sautez, sautez. Hey, hey, ñëw leen bu gaaw waay. Hey, après ngeen soog, ñëw leen, ñëw leen. Hey. Hey, voilà, venez ici là. Hey, allez. En même temps, une seule happy birthday. Après une seule happy birthday, après, on divise les équipes. Après l'hymne national, on chante une seule happy birthday. Après, on va essayer de voir comment on va faire. Eh, seere leen nii tuuti, ñëw leen nii tuuti. Ñëw leen nii tuuti, ñëw leen boy, ñëw leen. Arbitre, boo leen paree waay. Boy, boy. Hannde ɗon anndi souvent nane men wolanno, men holli on kadi, en iwi ka siège, en ari ka camp, en ari ka match de football on watta ɗon. Haray ko honɗum wona waɗeede? Vous voyez, donc haray ko wonɗen e waɗde, ko cérémonie de ouverture on wonɗen e waɗde en tant que ka GDP TV. Regardez, won on yii joueur ɓe moƴƴa e petit on fof, donc haray tigi tigi on, si en feƴƴini l'hymne national on, en artay kadi e programme ji ɗin fof, si Allah non jaɓi, parce que ɗon anndi ka GDP TV wonɗen. Donc à 100%, e scène mo gandanɗaa hoore ma ko Giɗo Jama Production. Alaa ɓuri makko e nder partout e aduna Allah, wonaa fii Sénégal fof. E l'hymne national Sénégal on. Merci wonɓe ndaarde GDP TV, téléspectateur ɓe. TV ara souvent haa jooni hiɗen ka Hiɗen ɗo ka terrain ɗo, comme no jamaa wiiri non, o yi'i académie on, académie no woodi ɓe 10 ans, 15 ans, 16 ans, haa 17 ans, haa naɓi 5 ans haray no ɗo. Donc académie ɗo no Yungu Star Boy, haray hannde kadi hiɗen ɗo, premier anniversaire maɓɓe on, kamɓe Yungu Star Boy. On yi'i staff on fop, on yi'i président on no inne Moussa Guerrier. Mais hiɗen ɗo hannde kadi haa, inchallah, haa 19 heures présentement, pour que ɗon anndi matchji ɗin fop waɗay un à un. Ko fii on ɗum non académie on souvent ko jamaa meɗen lanci appel o jamaa waɗu. Mais après en yaha jooni ka Guerrier président on, e poser mo questionji, o anndina en ko honɗum waɗi o créé o académie. Pour le moment ka GDP TV, en iway ɗo, e joueur ɓen heɓa no jouira. Bon, avant tout d'abord. Man, yagul noon de. Yagul noon. Banga, ban poste ngay jouer? Man, pointe. Pointe. Ñaata bi nga dugal bi nga ñëwee ba léegi? Mënuma ko compter de. Non, pourquoi doo compter? Ah. 57 bi. Wóor na la. Yow looy jouer? Défenseur. Défenseur. Waaw. Bambay, ba yaa ngi góorgóorlu si défenseur yi? Waaw. Ah bon? Ñaata match nga joué bi nga ñëwee ba léegi? 19. 19 match. Wóor na la. Waaw. Yaa mën a calcul? Waaw. Loolu wóor na. Ouais, ça va? Ban nga, yow ban poste ngay joué? Non, man gardien la. Gardien? Oui. Ñaata bi moo la dugal? Ñaata bi moo la dugal bi nga commencé ba? Parce que yow, mel ni yow mënoo garder de. Non, jàppuma ko nag. Jàppoo? Non. Ñaata bi yow, ñaata bi nga encaissé, jàppoo ko? Non, jàppuma ko nag. Su ma la nee 100 bi nga encaissé, wóor na? Non, wóoruma ma. Yow ñaata bal nga jàpp? Ah, lu ma jàpp tam, compte. Bari na, ko doo compte. Waaw, bari na. Kon yaa ngi góorgóorlu. Oui. Góorgóorlu, dégg nga? Oui. Merci. Yaay, ça va? Noo tudd? Alseynou Ba. Alseynou Ba. Ba. Ñaata bi nga dugg? Yow, ban poste ngay joué? Goal. Goal. Yow tamit goal nga? Xamoo ñaata bi nga encaissé? Non, non. Xamoo ko? Mais bëriwul de. Ñaata bal nga, bëriwul? Bëriwul kay. Bon, ay 15, 16, 17. Non, dafa bëri. Loolu ay 7 rek, ah. Ay 7. Ba wóor na le? Wóor na ma. Kon ñaata yoon nga goal kon? Ñaata yoon laa goal? Waaw. Li ma goal bëriwul. Ah, bëriwul. Waaw. Mais am benn problème, góorgóorlu, dégg nga? Nga na benn bañ a jàll nag. Ça va? Yow lan nga mel ni défenseur nga, da ngaa njool. Goal laa. Goal? Mais yéen, mais ñaata goal moo fi nekk? Bëri nañ de. Ma bëri ñi. Góorgóorlu, dégg nga? Bugguma na nga encaissé. Inchallah. D'accord. Ok, merci beaucoup, GDP TV. On est là, vraiment. On y gère bien. Bon, ça y est, bon, avant yen dar tout, en dar, à tout à l'heure, inchallah. Marque ka, marque ka. Benn, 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 gaawal bàyyi bal bi. Na jàll, na jàll, na jàll, na jàll, gaaw, na jàll, na jàll. Waaw, téye, téye, benn, benn. Non, non, waay, doo xool fi ngay pass. Boy, bal bi, nan la ci ñoom de? Bu mu sori, bu mu sori, taxaw leen foofu baax na. Bu mu sori. Benn, benn, benn. Eh, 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 Diallo. Diallo. Ñaata mi-temps la ñu am? Trois. Non, non, deux mi-temps, non, non. Deux, deux mi-temps. Kon ma dugalaale ñu ne, pare ñuy jouer beneen. Eh. Après, ñu dañuy jouer ku nekk 30, ku nekk, ku nekk. Mario. Na ngeen def? Ça va? Allez, les encourager. C'est bien. Allez, jox ma ko. Checkpoint mu gën a gaaw nii. Voilà. Ça va bien. Ok, ma leen di. Non, amul problème. Nuyu naa leen. Nuyu naa leen. Allez. Allez. Les encouragements. Góorgóorlu leen. Mu ngeen, ok, na ngeen góorgóorlu bu baax, dégg ngeen? Guèye, nuyu naa la, Guèye. Nelaw de. Maa doon nelaw si temps yi. Maa doon nelaw si temps yi. Indi loxo bi. Nuyu leen monsieur le maire, gaaw. Allez. Allez, c'est bien d'applaudir. Félicitations. Man de, ngeen ne nuyu naa monsieur le maire. Yow xamoon nga dara, mbaa? Salaamaaleykum. Ay, jaar naa ñëw. Enchanté, enchanté. Merci beaucoup. Ça va. Ay, na ngeen def? Jaar nañ ñëpp. Nuyu naa leen, waaw. Ok. Jaajëf waay, naka mu? Président kaay. Thier kaay. Salaamaaleykum. Bon, vous voyez donc pourquoi j'ai créé cette initiative, ce centre, parce que je vois qu'à Ouakam, surtout à Ouakam ici, là où je suis, il y a beaucoup des enfants qui ont des talents. Il y a beaucoup des enfants qui ont des talents. Par exemple, le moment qu'on jouait au terrain Nar, je vois les enfants là-bas manipuler le ballon. Vous voyez, ça me fait plaisir. Vous voyez, c'est à cause de ça que j'ai créé cette initiative. À part de ça, je commence par les enfants talibés. Les enfants talibés. Il y a certains que j'ai l'autorisation pour les marabouts. Il y a certains aussi, j'ai pas l'autorisation. Je l'ai même libéré certaines. Pour le moment, j'ai financé à mon propre moyen parce qu'on n'a pas encore accédé à des partenariats. Mais bientôt, l'Académie Young Sabo, bientôt, il aura des partenariats parce qu'il y a beaucoup de personnes qui me contactent. Mais comme j'ai pas de temps pour communiquer avec eux, mais bientôt, je vais essayer de revenir à ces gens-là. Il y a combien d'enfants dans ce centre-là? Young Star Boy, avant, il y avait plus de 230 gosses. On a libéré beaucoup. Actuellement, il y a plus de 173 gosses. Il y a certains même qui n'ont pas venu aujourd'hui parce que comme ils ont, comment dirais-je, les révisions à faire à la maison pour leurs études, c'est à cause de ça, il y a certains n'ont pas venu. Mais ils sont au courant, ils sont là, dans l'équipe. D'accord, Guerrier, une petite question. Pourquoi en tant que Guinéen, en tant que Moussa Guerrier, parce que tu as joué beaucoup de, il y a beaucoup de clubs aussi, tu as passé ça. Mais pourquoi tu n'as pas créé ça en Guinée, tu as venu créer ça au Sénégal? Très bonne question. Pourquoi j'ai pas créé ça en Guinée? Parce qu'en Guinée, ça fait longtemps que j'ai laissé en Guinée, ça fait des années, ça fait 11 ans de cela. Donc, je connais le système Sénégal par rapport à en Guinée. Parce que actuellement, donc, en Guinée, je fais va-et-vient. Donc, même si au futur, je vais créer ça en Guinée, mais il faut que je commence ici au Sénégal, parce que c'est au Sénégal que j'ai maîtrisé par rapport en Guinée. Oui, j'ai ambition, j'ai ambition. Même si c'est au Cameroun, Burkina Faso, j'ai ambition, s'il y a des moyens. Vous voyez, parce que le football, si tu as tes actionnaires un peu partout, tu vas travailler. Vous voyez, donc j'ai l'ambition, mais on demande beaucoup de moyens, beaucoup de soutenance avant de créer ça n'importe où, vous voyez. Mais pour le moment, c'est au Sénégal d'abord. J'ai choisi le Sénégal. Ya Kosi guerrier won, won tutu woy fala, parce que na toog ne, i na na ba fe iki, i na na ba fe nta ɲaŋ, makulo i na ba ke na. Parce que i to centre créé, i ma centre ma, a biri fa be centre ma, a biri ma le fe. Est-ce que wo bara migi to wala ŋa mo ma li ma ji centre ma? Bon, tu sais, bon, ŋa soso ko fala, na ŋa soso ko fala ka. Bon, donc, a kolo, i fefe, duniya ma i fefe ra ba, i ba ko a fa ɲera, a fi ra, ale Mali ma na nan kui. Nta kolo, na nguma, i ba comprendre, au futur, mugu sto mo ne, na an fa ma an soutenir. Vous voyez, donc, ngi fira kile na ma. I ba comprendre, fira kile fu muna. Est-ce que vous comprenez? Voilà. Fira kile fu muna. Donc, hala bara m pousser, ngai fira ba, ma force mara, ala ga mara giri na ngira bari. Est-ce que vous comprenez? Donc, nanara, ngi fi kiri Sénégal. Ya Kosi, mi sera ba migi be, na ngai migi fama Mali de. Bon, mi ko mi a fanyira. Na ngai fama, parce que migi nde, ano mane migi nde fa be Mali de, ala ko soutien, ene ba ma ke na ngai. Ouais. Est-ce que tu as lancé un appel pour ça? Ouais, j'ai lancé certains appels. Un appel ndi lancé rene, mugu ndi ma, i ba comprendre, ndi bara répondre, mais ndi mu répondre sindi, i ba comprendre. Donc, na, e meme fi. A ko fibiri na ga loge, mugu no ma fra de ni soutenir ma. Donc, ana fla soutenir ma, ilu ma gambira ne. Ita mo pressé ma. I ba comprendre, mais e na to, i wali, i ga wali siga ma yari ma, peut-être i fan sembe stoma, i fan force stoma, i fa i accompagner. Alu français fla kena, c'est le travail qui paye. Vous voyez, donc, c'est ça, quoi. Ite na président? Oui, nta na président la. Président. Ouais, nta na président là pour le moment. Pour le moment. Ouais. Merci beaucoup, parce que je vois beaucoup de monde. Ouais. Il y a Guinéen, il y a un Sénégalais, il y a même le Sierra Leone. Ouais, c'est la famille. Parce que ma centre de formation, tu sais, le football, je veux dire, le football, c'est la famille. Ouais. C'est comme les Européens. Les Européens, si le football, c'est pas la famille, ils viennent pas prendre un joueur en Afrique ici pour aller signer en Europe. Ouais. Il va pas prendre un joueur au Cameroun, ou bien Mali, ou bien Guinée, quelque part pour aller signer en Europe. Est-ce que vous comprenez? Ouais. Donc, moi, Young Star Boy, un enfant, si tu as du talent, tu as beaucoup d'opportunités de rester au Young Star Boy. Merci, à tout à l'heure. Merci le président. Merci GDP TV. Comme on a dit que président Académie Young Star Boy on woli ko. Ki ancien joueur la. Ancien joueur la, moom Père Diaw la tudd. Tey dafa mel ni moom moo créé centre formation Young Star Boy. Foo ma laaj ko ban année, parce que nekk na un an tey bi ngeen di créé affaire bi. Mais affaire gi lan la, dafa progressé wala lan moo des ci centre bi et lan ngeen di liggéey centre bi, Père Diaw? Waaw, asalaamaaleykum, suñu mbokk, waaw, ñu ngi leen di gërëm si teewaay bi ngeen def nii. Lii moom lu baax la quoi. Bon, pour man nag, man Wakaam laa juddoo, màgg fi. Li sama itte mooy former ay xale. Te fii Wakaam gi yëpp, ñëpp xam nañ ma si affaire formation xale. Loolu mooy sama liggéey pour jàppale xale yi. Bon, centre bi tamit bi ñu ko créé léegi, ça fait presque un an. Tey la am un an. Mais gis naa ne liggéey bi mi ngi avancé. Li ñu bëgg mooy que tamit vraiment suñu autorités yi ci ñu jàppale ñu si terrain boo xam ne xale yi fi la ñuy footballé. Parce que xale ku koy yore, war naa am foo xam ne fa lay fowe. Mais bu ñu leen bàyyee nii ñuy wëndeelu, dañuy indi seen papa yi ay problème ak seen yaay. Loolu moo tax ñu encadré leen pour di leen former si football ak si jàng bi tamit moo jëkkee. Mais tamit doom dem ba mën a football tamit te mënuloo jàng, kooku c'est zéro. Bon, leneen li man depuis bi ma si nekkee ba léegi, ça fait 64, maa ngi si terrain bi ba léegi. 64 yaa ngi. Ban da nga doon joué? Waaw, joué naa junior GA, joué naa fa ak ci Olympique de Ngor, joué naa foofu. Mais nag yàgg na. Waaw. Après nag si laa bàyyi nag ne léegi damay yore ay xale depuis 64. Di créer une école de football, am na xale ñu mag ñu bari ñoo xam ne jaar nañ si man ñi dëkk fii à Ouakam. Maa ngi siy sant Yàlla, musuma si am benn problème te Yàlla mi ngi may jàppale. Dama liggéey ba retraité, continuer si di encadrer xale yi. D'accord, mais centre bi damaa gis ngeen mélangé Guinéen, Sénégalais, ba am leen jafe-jafe si loolu? Non, ñun ñëpp benn lañ. Guinée ak Sénégalais yëpp benn lañ. Même man miy wax ak yow sax, man sama jabar Guinéenne la. Kii, elle est de Timbi Medina. Timbi Madina. Waaw, foofu la nekk. Yéen samay goro ngeen. Ah, ñun nag amuñu benn jafe-jafe si suñu biir. Man ak ñoom ak ñoom Moussa, vraiment, doon nañ ay xale yoo xam ne tamit yëg nañ ma, jox nañ ma respect, man tamit ma jox leen respect. Vraiment, àndandoo bi, àndandoo bu baax la. Te li ñuy ñaan mooy que Yàlla gën ñoo jàppale mu jëm kanam, parce que commencé na déjà. Ah, lii Yàlla dafa ne bii xale boo koy jàppale rek, Yàlla da lay jàppale. Te xale moomin la. Yow yaa ngi yore te xale, xamuloo kan mooy si wàllu yiw, xamuloo si kenn. Waaw, man mi leen di yore, man xaw ma kan mooy si wàllu yiw, Yàlla rek a xam. Te xale boo ko yore, Yàlla da lay jàppale si loolu. Merci beaucoup, Père Diao. Dinañ ci dellu ci kanam, parce que fii, bu soobee Yàlla, dinañ ci dellu si, parce que vraiment, seen liggéey rafet na. Yàlla nañu Yàlla jàppale, ñu am koo xamante ne dañ du jaay ñu ñëpp. Assalamu aleykum. Aleykum salam wa rahmatulah. On jaaraama. On jaaraama, na wala tan. Ko honno maakete ɗon? Ko Mamadou Alpha Ba. Mamadou Alpha Ba. Ɗo mari ɓiɗɗo joueur o centre? Miɗo mari ɓiɗɗo joueur o centre, Boubacar Ba. Boubacar Ba. Ko gila woni tuma o naati o centre suugo? Ko gila rowani. Gila rowani? Ko yii, ko honɗum yiiɗon e mum? Sina himo continue no moƴƴi quoi. Ko honɗum waɗi haa accirɗon mo ka centre ɗo yo aro joueur? Ko tawde mi heɓi confiance, mi ɗo ndaarde ballon, mi heɓi confiance, mi ndaari kadi no woni ka wonno entraînade ton, e ka woni entraînade no ɓeydi dal. Kanko tigi o holli lan moƴƴay. Ni accito mo yo joue ballon. Ko nafay ballon o yiiɗon walla? Parce que ballon on, tawde kanko himo yiɗi ballon on, gila o woni boobo, ko ballon tun o fijirta. Min kadi mi kuurasay mo, mi yeeto mo si tawii woni o wakkilike janngugol ngol, mi wallay mo ka ballon no ko faalaa kon. O meeɗi jouer ballon no? Non, min mi meeɗaali jouer, ko tokoro makko meeɗi jouer ballon. Tokoro mo mi innitiri mo ko Boubacar Baldé. On ɗon wonno jouer Casa Sport. Ko ɗum wonɗon toranaade mo? Ko toranaade mo Allah yo avenir e équipe on fof, yo Allah ɓeydu moƴƴinde. Moƴƴinana en fof. Bonsoir. Bonsoir, monsieur. Vous allez bien? Oui, très bien. Vous avez un enfant qui joue ici? Oui, je les vois. Combien? Il y a combien d'enfants que vous avez ici? Il y en a plusieurs. Ouais. Bon, ma présence, c'est de voir un peu, encourager les enfants, ah, d'accord, pour montrer un peu leur talent. Ouais. Parce que sans le soutien des parents, ils ne sont rien. Donc il faut montrer qu'on aime les enfants et puis aller de l'avant. C'est dans ce sens-là que nous sommes sur ce stade-là. En même temps, féliciter les entraîneurs, tout et tout, pour que les enfants puissent aller de l'avant. Donc, nous souhaitons rien que leur bonheur. D'accord. Vous vous appelez comment? À l'état civil, c'est Isalo Goubo Hassen. Je suis ivoirien. Ivoirien. Oui, oui. Oui, c'est mon filleul Yakim. Yakim. Oui. Vous venez de où? De la Côte d'Ivoire. La Côte d'Ivoire. Oui. Et là, nous sommes à Ouakam. Voilà. On est venu supporter Yakim parce qu'on sait que c'est un enfant qui est beaucoup courageux. Il joue bien. Donc, on est venu le supporter pour l'encourager, pour qu'il puisse aller au-delà de ça. Il joue quel poste? C'est un attaquant ou bien défense? Là, tu m'as piégé, hein? Donc, c'est un peu ça, quoi, pour encourager les enfants, pas Yakim seulement, et toute l'équipe, pour que vraiment ils puissent avancer. Un jour, quand on entend que non, ils sont plus en Afrique, qu'ils sont allés à l'étranger pour jouer, c'est une fierté pour nous, les parents. Comment vous voyez l'académie là? Oh, vraiment, c'est vraiment génial. Voilà, en voyant en tout cas les enfants, et vraiment, on vous dit merci pour vous, ceux qui les suivent, le coach, vraiment, on vous encourage. Que Dieu vous donne longue vie et la santé pour veiller toujours sur les enfants. Que Dieu vous garde. En arta kadi e Ibrahima Sori. Nanen en arti e makko, may arten e makko kadi, parce que ko kanko woni entraîneur principal on o académie ɗo. Donc, si en arta e makko, ma landoɗen mo, parce que woni une année hikka. Vraiment, ko feetugol anniversaire maɓɓe on ni. Ibrahima Sori, en tout cas, ko fof ko andiri mo ko football. Ko ballon jama on andiri mo. Haray mi lanɗo Ibrahima Sori. Avant tout, d'abord, Ibrahima Sori, assalamu alaikum encore une fois. Merci DJ Bilal Joli. Donc, merci à GDP TV. Donc, et deuxième on, Monsieur Wuri. Donc, réalisateur on ɗo, Monsieur Teli. Mi weltike fota, vraiment, ko ƴettuɗon koyɗe mon nden, arɗon haa ga, arɗon hannde anniversaire amen on, fuɗɗorɗon ka centre, fuɗɗon ka local amen. Donc, on anndi local on, ko cité assemblée woni Ouakam. Donc, ɗum ɗo mi weltike fota, on yii ɗum ɗo fof ko ari ɗo, ko fayɓe kañum e ma parent ɓe paykoy koy, ari soutenugol paykoy koy, fii o initiative ɗo. Initiative on non, ko une année heɓi taw. O goreejo an woni ko initié. Donc, o ari o yii men, vraiment, menen kadi men encouragé mo, parce que ko on domaine ɗon men woni. Vraiment, men jonnindiri juuɗe, vraiment, men waɗi ɗe golle ɗe wonno yiide ɗo. D'accord, gila ɗum initié heɓi hikka hitaande. Gila initié woni ko ɗum innete ko anniversaire on, c'est-à-dire ko ñalaande nden hewtiti. Tawɗo yon organise ɗum ɗo. Ko honɗum soutenance heɓuɗon ko organise ɗon ɗum ɗo? Parce que ko propre moyen mo wonɗon e gollirde, ka o centre ko onon tun ƴetti initiative mon, comme no wiruɗa goreejo ma on ni, hara ko mbuuɗi mo wonɗon e gollirde on alaa soutenance. Merci beaucoup. Question on, c'est très pertinente. Donc, haray o initiative ɗo, o goreejo an on ari, ardi o idée on, o haalani men. Vraiment, menen kadi men encourage mo. Malgré moyen alaa, kono yer moyen kun o jogi kun, o inni kan kadi ɓay étant footballeur de métier, kan kadi o rewi e ɗum ɗo, o yii paykoy buy no ɗo, koy mari talent, kono alaa ko walla koy. Parce que ɗo, si tawi a alaa moyen, a waawataa wonde e centre ji njani ɗin. Donc, ɗum waɗi han kanko o inni ɗum ɗo, o waɗa e o initiative ɗo, wallitagol paykoy koy alaa moyen koy, inchallah, parce que ɓe mari talent ka quartier ji, mais ɓe alaa moyen. Donc, haray ko ɗum addi o initiative ɗo. Haray wonaa wasi moyen buy no woodi, kono à travers yer ko moyen wooduɗo on, ko ɗum ɗon wona waɗeede han, inchallahu, adda partenariat ji gonnanɗaa hoore ma ko atta tambitaade haray académie on. Donc, e nder ɗum ɗon, woodi vraiment arɓe soutenance fen ɗo ni, vraiment buy no woodi vraiment wonɓe men accompagnude fen ɗo. Donc, fii tun no paykoy Accompagnude e honɗum e moyen ma ou bien? Bon, justement, ɓe accompagnude men sur le plan vraiment matériel et équipement. Ɗum ɗon fof fen ɗo vraiment hiɓe soutenude men. Vraiment. Kañum e moyen yer vraiment président on ko mari kon. Haray ko e nder ɗum ɗon men woni waɗde fen ɗo. Parce que mi ɗon waɗani local ɗon luwi galle fof galle ɗen. Mi si tawi est-ce que ɗum ko propre moyen mon ka ɗum ɗon on luwana? Merci beaucoup. Ɗum ɗon ɓay au début men fuɗɗike, yehi haa nder, ɓe ndaari ɓe tawi ko men woni waɗde kon, koko moƴƴi, no mari avantage. Ko avantage haray leydi e paykoy commune on, kañum e paykoy Afrique fof, parce que hannde ɓee ɗoo, janngo hiɓe waawi représentude Afrique fof. Donc, Haray ɗun ɗoo wonaa fii haray menen tun men waɗani, wonaa fii Wokam tun, wonaa fii aaden gooto tun. Donc ko fii fow hannde. Ko ɗun addi vraiment partenaire ɓen ari, yii vraiment ko men waɗde kon no labaa, vraiment no rewi laawol. Ɓe inni kamɓe kadi, inchallah, ɓe ƴettanay men, ɓe ƴettani men ahadi. Ɗun ɗon on, ɓe waaway men wallitaade fii affaire local on, ka paykoy koy waawa wonde. Donc, koy paykoy ko miɗo paykoy plus 174 enfants no ɗoo. Est-ce que ɓen ɗon fof ko ɗon woni ka, ko seeɗaaɓe won ɗon, heddiiɓe ɓen no ka mawɓe mum ɓen? Voilà, donc, haray local on, justement, ko waɗirana, ko fii iwayɓe ka woɗɗi ɓen, yo ara fowto. Ma sinaa ɗun, si men mari match ji, ka ɓe waawata arde ɓe waɗa regroupe o, justement, haray ɓe waɗa internat maɓɓe on, han men yaha ka match men arta, ɓe fowto ɗon, ɓe looto ɗon, ɓe ñaama ɗon, mo bee hoota ka mum. Yeru hoɗuɓe, yeru wonɓe e nder commune on Wokam ɗoo. Donc, ñaametee maɓɓe on fayda 90% kono jogi. Haray fop alaa fus ko ɓe sotta ton. Woni ko ɓorne, woni paɗe, woni ñaametee, fop haray no en place, fop haray no prépara. Donc, haray paykoy iwkoy ka woɗɗi koy, ko ɓen ɗoo wata no ƴetta, no loja ɗon. Donc, ɓen ɗon hootiri o par week-end. Hiɗon mari paykoy iwɓe ka woɗɗi wano honto e pays ji heddiiɗi ɗin? Donc, meɗen mari ni wonɓe iwɓe wa Sierra Leone, meɗen mari. Donc, iwɓe la Guinée meɗen mari. Iwɓe Gambie meɗen mari. Donc, fen ɗo ni buy no noddude men vraiment un peu partout no faalaade, parce que ɓe yii golle amen ɗen. Donc, no woodi kadi iwɓe ka intérieur du pays, wona Kaolack, wona Casamance, buy fen ɗo no ɗo ni. Jooni ko honno fen ɗo ni on waɗi fii mo adhéré to? Si tawi mawɓe makko ɓen addii mo, haray no woodi quota kon tigi waɗata ka haa jooni, kono woni ɗon depuis créé ɗon mo non, haa jooni kono wonde, parce que men yii jooni financement ji no ɗuuɗi et tout ça. Ka no woodi jooni quota e ko on tigi addata. Est-ce que hiɗon mari terrain kadi ko entraîné ɗon, hara on ɗon terrain ko onon jeyi en tant que académie Yungu Sarr Boy? Merci beaucoup, haray question on no labaa. Donc, haray ɗo wona quota ji ɗin, hari au départ, hari men mooɓu tun paykoy koy, justement, vraiment, ɓay hari moyen alaa, men mooɓi ɓe justement fii wallugol ɓe, ɓe holla ɓe laawol ngol. Mais ɓay yehi haa men heɓi partenariat. Donc, ko ɓen tigi imposi men ɗun ɗon, ɓe inni automatiquement, si ɓe waaway arde ɓe wallitoo men, faut que men ndaara, men waawa organisaade, vraiment, men waɗa inscription fii paykoy koy, parce que a waawataa dépense ɗo ñande o ñande, alaa revenu, donc no metti fii seeɗa. Donc, haray ɗun ɗo ko koyɗaa ɗo fow, anndanɗaa hoore maa ko moyen lanndi. Donc, so alaa moyen, a waawataa waɗugol ɗun ɗon. Donc, à travers ɗun ɗon non, automatiquement, faut que inscription waɗa. Donc, ɗun addi fen ɗo jooni, vraiment, centre on ko inscription waɗetee. A waɗa inscription, mais pas comme les autres. Inscription no waɗana vraiment yer marɓe anndanɗaa. Ko jelu, ko jelu? E ɓe alaa feere fof. Ko jelu, parce que jama on ndaaray ko GDP TV nden. Jama on ndaaray, annda ko honɗun wonɗon e yewde. Ko jelu woni winndagol ngol fii ya naatu ka centre Yungu Sarr Boy? Donc ɗo no mari, no waɗi étape par étape. Donc ça dépend. No woodi 300 000, a faami, ɗun ɗon inscription. No woodi ga 400 000, no woodi ga han 500 000, no woniri, no woodi, parce que hay mi waawi ƴettude payoy koy, mi waɗa ɓe hay e école, parce que ɓe waɗa sport étude. Hara ko menen ƴetta ɓe naɓa ɓe ka école, ɓe arta, hara ko e compte amen ɓe woni. Donc si ɓe compte mon, ɓe yaha ɓe janngo école, ɓe arta ka centre kadi, ɓe wona ɗon, bimbi kadi ɓe janngo, ɓe waɗa entraînement kadi. Fop no ɗon. Fop no ɗon. Donc sa no mari modalité ji ɗin no ton, on faami, no waɗi différent. Non on, kala anndanɗaa hoore ma, faalaaɗo arde inscrire payko mum, si ari ka siège, men hollay mo papier ji ɗin fof no waalori, fop no woniri. On ndaara kala ko ɓuri mo arrange-ude, e kala no waawiri townirde non, haray vraiment o waawa engagé-oraade non. D'accord, si tawii non kadi mo alaa moyen ari e ɗum, on ƴettay mo? Donc, hannde, min innataa men ƴettataa, parce que ko affaire football ni. Mais non, ça dépendra, men ndaaray, haray anndanɗaa hoore ma situation on tigi on. Voilà. Donc, parce que haray payo koy kañum kadi no lanndi piiji buy, no besoin piiji buy. Donc, haray ko ono non. Donc, kala payko ngar kun ɗo ƴettuɗon kun, ko onon watta ko en charge, kun heli, si mo nawni, et tout ça, haray ko onon ƴetti mo en charge. Déjà, min waɗi ɗum ɗon déjà en ordre. Fop min waɗi ɗum ɗon. Déjà, ko ɗum addi min waɗi autorisation parentale. Payko ko min ƴetti ɗo wo, autorisation parentale heɓoto mawɓe makko ɓen. Ɗiɗi, mi yaha mi waɗana mo visite contre visite. Tati, mi yaha mi waɗana mo anndanɗaa hoore ma certificat d'aptitude, anndanɗaa hoore ma ko wata hollugol ɗum ɗo no holli mo yo pratique football on. Donc, médecin ɓe yahata ndaara mo ɗum ɗon. Si tawi alaa problème waɗo mo tampinde si tawi o fijii ballon. Ɗum ɗon waɗana mo. Donc, si ɗum ɗon lanni, mi waɗana mo assurance. Ko assurance on, ko ɗum waɗi si o barmi, ko ɗo ñawndete, si tawi o nawni, ko ɗo ñawndete. Donc, haray on assurance ɗon fof no woodi jooni. Jooni non, par exemple, ɗo, ko honɗum marɗaa ko lansa appel, surtout ma e ɓe neeniraaɓe walla baabiraaɓe ɓe fayɓe, e walla partenariat ji arayɗi ɗin, ko honɗum marɗon ko lansa on appel e ɗum, pour yo jama on ɓurton wallitaade? Voilà, donc, haray menen, meɗen yewti à toutes les bonnes volontés, argol soutenir académie on. Académie on, wonaa wi'ugol ko min Ibrahima Sori, ou bien Monsieur Camara le président, ou bien Kalifa Kourouma ɗi mo on, ou bien, par exemple, Andy Bella. Non, non. Académie on, ko fii paykoy koy fow, ko fii avenir maɓɓe. Menen déjà, en tant que footballeur, men ndaari, on a vécu. Men anndi ko honɗun woni e mun ton. Donc, si tawi non paykoy ɗo hannde ɓe heɓi suka o soutenance ɗo, waawa ɓe wallude, mi sikki tun haray no lanndi bonne volonté waawɓe arde appuyer ɗun ɗo. Parce que ils ont appelé quand même d'être vraiment des grands footballeurs demain quand même qui vont représenter anndanɗaa toute une nation, anndanɗaa hoore ma. Donc haray mi sikki tun ko ɗun ɗo waawata en wallitaade. Si mo bee waɗi ko waawi kon, gooto tampataa. Donc menen hannde ko yer ko men waawi, ko men woni waɗde. Men waawi puusde paykoy, men éduca koy vraiment ko men anndi kon. Vraiment haray ko ɗun ɗon men mari ko men yewta hannde. Merci beaucoup GDP TV. Haray encore en arti, anndi en artay jooni ɓay lannaali taw gasaali, mais ɗon anndi ko chaîne mo wonanɗaa hoore ma fewndo e nder aduna lan fop, ko o chaîne waɗi yiitere. Donc kala ko ɓe ndaarata e côté ko wiyetee partout e Guinéen ko woni waɗde kon, walla kala ko woni waɗde, ɓe ndaaray ka GDP TV. He, min non si ko important ko ɗo aroton. Donc haray hiɗen ndaarde kadi matchji ɗin, e académie goo feƴƴi, woɓɓe goo kadi feƴƴi, woɓɓe kadi no arde. Toujours hiɗen ɗo, e min non, onon e menen ka GDP TV meɗen arde. Ah, waaw. Menen, Robert, anndaa ɗum. Ay, Rosa, e on nani. Ko laƴo wonde. Laƴo o. Ricochet. Ayo, ɗo, mi yimi oyeɗo ɗum, mi yimi oyeɗo ɗum. Andu niɓɓi. O ɗum ɗo, mi yimi mo ɗum. Andu aran piyaama. Aran piyaama. Aran piyaama. Non, ara niɓɓi ko ara fotoro e wimaade. On en ɗo. Mi yii Khattab Duwa. Yimɓe no faɗɗe ɗum. Kii xam naa lu muy seetaan. Dawoon na. Hey. Hey, comment ça? Le grand Freddy. Ouais, Freddy. Eh, waaw. Mon Freddy. Comment vas-tu? Ouais. Comment vas-tu? Bonjour. Ça fait longtemps. C'est bon? Ben, je tiens d'abord à remercier monsieur Moussa Kamara qui se trouve être le responsable de cette école de football. Et remercier monsieur Ibrahima Diallo qui nous a mis en contact. Je suis le Je suis le premier magistrat de la commune de Ouakam. Si je vois un jeune ou des jeunes, une équipe très engagée pour nous encadrer nos jeunes, je ne peux que louer cette action et au demeurant les soutenir. Vous savez qu'il y a un proverbe qui dit : « Dis-moi quelle jeunesse tu as, je te dirai quel peuple tu seras. » Ces jeunes, s'ils sont bien encadrés, ce sont ces mêmes jeunes qui seront nos futurs dirigeants. Et il y a un aspect qui m'a le plus séduit, c'est le fait que tous ces jeunes qui sont là sont scolarisés. J'en sais quelque chose parce qu'il y en a même qui ont été scolarisés par le Young Star, l'école de football, qui paye leurs études scolaires et qui viennent en soutien en achetant les fournitures scolaires. Tout ça, ça devait être fait par la commune. Donc, si je vois une entité dévouée qui le fait à notre place, je ne peux que les saluer et au demeurant les saluer dans le futur. Parmi ces jeunes, peut-être il y aura un Sadio Mané, il y en a un futur Sadio Mané, un futur El Hadj Diouf, un futur Habib Beye, et cetera, et cetera, des internationaux. Et je prie le bon Dieu pour que beaucoup d'internationaux puissent sortir du lot et on dira en ce moment-là qu'ils sont des jeunes formés à Ouakam et qui sont devenus des milliardaires. Je les remercie vivement de m'avoir convié à cette manifestation et prie le bon Dieu pour que cette école de football soit une école de football rayonnante à travers le Sénégal et le monde. Alors, en tant que première autorité de la commune, Il y en aura, mais pour l'instant, il n'y en a pas encore. Parce qu'il n'y a pas longtemps qu'on a fait connaissance. Ils sont venus dans mon bureau, ils m'ont présenté leur projet. Je leur ai promis le soutien de la commune qui ne tardera pas. Monsieur le maire, ginnaaw bi loolu weesoo, ku ne gis na taxawaay bi nga am ci sa commune. Ku woote yaay njëkk a wuyu, rawatina ñu invité la ci bis bi, xeeboo kenn, nga def délégation bu extraordinaire. Ana tey ban gis-gis nga gis par rapport ak organisation bi fi jot a am? Waaw, d'abord damay Moussa laay njëkk a, Moussa Camara mi nga xam ne moom mooy responsable école de football bi, teg ci Ibrahima Diallo bi ma mettre en relation ak ñoom, moom moo wanaleeg ñoom. Bu ma jógee ci loolu, damay remercier équipe bi ñu àndal yëpp ñoom. Di kontaan di ñëw fii, ndax li ma gis léegi xaw na ma yéem. Ma gis ay xale yu ndaw, ñu doon ci lim bu xaw a takku, ñu leen di former, ñu am occupation. Mais mu am lu ëpp importance loo xam ne maa ko gisal sama bopp. Ñoom ñi nga xam ne ñooy responsable école de football bi, ñu am xale yu bëri yoo xam ne ñoo leen dugal école, ñoo leen di fayal, ñooy jënd seen fourniture scolaire. Et école football bi, ku jàngul, ku nanguwul jàng doo fi bokk. Te dafa am wax bu ñuy wax ne, wax ma sa ndawi tey, ma wax la sa réewu suba. Xale yi su fekkee ñu ngi jàng, ñu ngi jàng football, loolu lu am solo la. Ndax ci ndaw yi dañu ñaan Yàlla ay internationaux génn ci, yu mel ni Sadio Camara, El Hadj Diouf ak ñeneen ñu mel noonu. Tey xale yi mënuloo leen tàggat ci lu dul li ñu bëgg. Xale bu nanguwul jàng, buñ leen ko waxee doo football, kon su fekkee ku bëgg a football la, daf koy jaral mu dem jàngi bu baax. Ku ne xam na social yaa ci mën. Tey lii di académie, boo xoolee ci ndongo daara la tàmbalee, ndax ay taalibe la jëloon di leen former. Tey mu dem ba nga ñëw fas yéene ko jàppale. Ana tey ban gis-gis nga am par rapport ak li suñu kanam? Ndax ñu ngi jëm ci li nga xam ne nii mooy élection locale, te ku ne xam na cofeel gi nga am ci ndongo daara, rawatina xale. Ana tey sa yéene ci xale yi? Waaw, xam nga suñu yéene ci xale yi moom dootuñu ko werante. Ku jël ñaari structure joxe ko pour ñu defal ci xale yi, boo jëlee SAMU social bi maa ko joxe, boo jëlee école STEL nga xam ne handicapés déficients mentaux yi fi ñu leen di tàggate maa ko joxe di leen accompagner. Kon su ma gisee lu mel nii, bëri gërë si mbartal, dama ci tegaat sama loxo mu dem yoonam. Dinaa ci jàpp lu ma mun pour que xale yi ñu gis ne mairie bi jàpp na ci, ndax li muy def ñun ñoo ko waroon def. Tey ku ñëw jàppale ma ci fànn bu mu mën a doon ci Wakaam, loo ci def lu baax man nga ko defal, ndax maa war a defal ñëpp, waaye xañ nga doole yemul, doole matul. Kon li ñuy def ñun lañu ko defal bu baax. Yaa ngi tudd léegi élection locale yi, loolu non événement la. Buñ ci tolloo, ku ne di nga xam ki la man, ku ne di nga ko xam. Mais dinañ leen jàppale, ndax incha Allah, comme ñun ñooy gagné, loolu dañuy continuer waat def ko. Fii ma ñëw nii nag, samay mbokk laa ñëw, ndax sama mbokk guinéen laa. Donc nga may ma rek ma lancé. No maccude. Merci, monsieur le maire. Haray men salmini on, mi weltanike on moƴƴa e chaîne mon on ɗo. Parce que on yii hannde o centre formation ɗo, Yungur Sar Boy, no créa Wakam ɗo en tant que kono woni maire Wakam ɗo. Ko honɗum marɗon ko wiyan la population aussi ressortissant sénégalo-guinéen wonɓe ɗo ɓe? Tu sais, sa haalay mi nanay, mais mi waawaa ɗi haala. Sa haalay mi nanay kay, waaye mi waawaa ɗi haala. Ana tey ban mbégte nga am? Waaw, mbégte bi ma am mooy ginnaaw bu ma nuyoo vraiment organisateurs yi nga xam ne ne muy académie Young Star Boy, di leen wax ne ne liñ fi gis nii dal na xel. Parce que ñu ngi leen di suivre depuis ñu nekk ci terrain Mountenari di ñëw ba tey ji di def seen vraiment journée bi. Ñu leen di wax rek ne ñu ngi leen di encourager, ñu ngi ci yoon bi. Waaw, gérer nag ay jeunes yombul, mais li ñu def nii ak organisation bi ñu fi fekk, vraiment am nañ yaakaar ne ne lii kat dina indi pàcc bu mat ci sport Wakam. Ñu leen di encourager, di leen wax rek ne comme ni ko monsieur le maire waxee, vraiment la commune est là et vraiment pour les assister ci côté yëpp. Donc am nga satisfaction te gëm nga ne sport bi war a mën a développer par rapport ak stade bi ñu toll nii. Waaw, vraiment satisfaction bi ma am mooy comme li nga wax rek, ñu gis fi ay xale yu bari yoo xam ne ñu ngi fii, ñu leen di encadrer. Aspect bi ma ci gën a neex mooy bi aspect bi maire wax, mooy xale yi dañuy def sport étude, ñoom ñëpp dañuy jàng. Te je pense que loolu école de football, académie yëpp loolu la ñu war a def. Tey boo gisee tubaab yi raw ñu, muy seen centre yi, seen yëpp, képp ku fa nekk da ngay def sport étude. Loolu lan lay indi? Mooy xale yëpp mënuñu nekk professionnel. Mais tey bu fekkee dafa am ngay jàng, ngay football, boo amee say diplôme, bu football bi marché wulee, da ngay virer directement ci diplôme yi nga am, nga dem wuti liggéey. Loolu la tubaab yi def. Kon ñii ñu ngi rey ci loolu, di jàngaloo xale yi di football. Ñu ngi leen di ñaanal vraiment, comme ni ko monsieur le maire waxee, mu am fi ay Sadio Mané yu bari ak ay vraiment El Hadj Diouf ak yooyu, macha Allah. Bon, sant maire mi nga xam ne moo ma indi, moo ma boole ci délégation bi, di ko ñaanal Yàlla ci liñ jëm, Yàlla na ko Yàlla may ndam. Di wax nag ni moom li mu doon xaar gis na ko, mooy lan? Un terrain libre, praticable et éclairé, fekk na ko fi. Mais aussi dafa football dafa am loo xamante ni moo ko lié, un triptyque, mooy le savoir, le pouvoir et le vouloir. Mooy lan? Le savoir mooy les qualités techniques et intellectuelles, le pouvoir c'est les qualités physiques, mais le pouvoir c'est les qualités physiologiques. Mooy lan? Da ngay xam sport, mën sport, waaye nag bëgg sport. Donc maire loolu la doon xaar ci ñoom, te bi mu gi ñëwee ki fekk na fi ay ndaw, parce que on m'avait posé une question, à savoir à quoi la création des écoles de football peut-elle apporter au processus de développement et à la relance du football au Sénégal. Fi nekk ni ñu ngi door a gis li nga xamante ni moom la mën a apporter. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Dans le fair play, hein? Ça, c'est le coach. C'est le coach. Bonne chance à vous. Merci beaucoup, les gars. Coach, na nga def? Ça va bien? C'est Aliou, enchanté. Bonne chance. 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 Goal, bonne chance. Bonne chance. Youssou, bonne chance. Bonne chance. Goal, bu dara jàll. Bonne chance. Issa, bonne chance. Bonne chance à vous. Cheikh Ama, Boubacar, Kindiba. Kindi. Bonne chance. Où sont les coachs? Voilà, vraiment, nous sommes très contents. Toutes les délégations de Ouakam, nous sommes très contents pour venir assister les enfants. Car les enfants, c'est l'avenir. Nous sommes très contents. Vous mettez tout ici. On va déballer d'abord. Il faut qu'on Ni ma sol casquette. Ok, jërëjëf. Bonne chance. On se reverra. On a d'autres activités. Ok, merci beaucoup. Assalamu alaikum, Monsieur Wuri, en tant que président jeunesse Union Guinéen Sénégal ɗo, o hannde on seenike ka centre formation Yungu Star Boy ɗo. On tawi ko jeune guinéen ɓe kadi, talenteeɓe woni ko créé o centre formation ɗo. Avant tout d'abord, ko honɗum marɗon ko yewton e o centre formation, ko honɗum marɗon kadi ko encourage on ɓe e o ko ɓe woni waɗde ɗo? Haray merci, mi weltike. D'abord, impression an on ko yi'ugol daga talent guinéen no heewi partout. Haray d'abord on permettay lan mi félicita encadre ɓe o école ɗo, ko ancien joueur ɓe tun ɓe mi ɓooyi yangodude, wano Ibrahima Sori capitaine, e Moussa, mon libéro de tout le temps. Haray c'est onon kadi journaliste ɓe, haray vraiment mi félicite o effectif ɗo e golle ɗe ɓe woni waɗde ɗen, miɗo welti ɗo e nder Sénégal. Haray vraiment min encourage ɓe kala ka ɓe noddi ɓe mondoto, inchallah, vraiment c'est un excellent travail. D'accord. En tant que président union, en tant que président jeunesse, hannde ko honɗum mbaɗno ko soutenon ɓe e o centre, parce que en tout cas ko ancien joueur ɓe tun ɓe hana ɗawra ma, kono no woni ɗon ɗin jooni woni e ɗum, ko honɗum mbaɗa kon ko encourage on ɓe? Haray min encourage ɓe, min soutenay ɓe. Woɓɓe hiɓe anndi lan min kadi. Si mi engagé ki, ara mi engagé ki à partir d'aujourd'hui, kala ko ɓe watta men waɗiday. Ɓee ɗoo ko menen woni immode e jooɗoode gila min fuɗɗi, gila mi naati Dakar mi yeddondiraali. Hara inchallahu rabbi, ka won ɗoo meɗen e fii reformugol union on, hannde koye ɗum men ñalli, réunion ji no waɗaade, meɗen préparde mémo ko naɓen Conakry, hannde kadi won naange nge yalti, hay gooto waata waɗde ko faala. Hara inchallahu rabbi min teddira oɗon jeunesse on fow, meɗen fii reformugol union de ressortissants guinéens. E o école ɗo non, Young Star Wakam ɗo, Young Star Boys, min wallitoto ɓe, min soutenay ɓe. Kala ko min waawi waɗde, min waɗay fii yo ɓe yawru yeeso. Hannde, en tant que, si tawi ko onon nun, ko honɗum duwanɗo waɗde o centre? En tant que président jeunesse, ko onon nun, ko honɗum duwanɗo waɗde o centre? O centre? O centre o watte, o nationalisete par tous les Guinéens. Min approprié mo, ɓe annda menen tigi min immanike mo. Ɗum ɗo ko suwa men gila ɓooyi yo centre créé, hara ko d'origine guinéen ɓe créé mo. Ɗum ɗo men, ko ɗum ɗo wonno suwa men, capitaine entraîneur on no anndi, men ɓooydi, men joui tournoi ji buy. CEDEAO ko menen yaano woni champion de la CEDEAO. Haray ko ɗum tun men jokku, football tun min woni golle an. Min mi alaa ko welata lan aduna on sina football. Ko ɗum on tun ƴettata tan an on. Ka won ɗo ni miɗo nodda par un ministre de la République, maire de Plateau, ɓe invite no lan, kono mi taw mi wata yaade ton, mi araali, mi tawe o ouvertement o anniversaire ɗo. Haray non, à partir d'aujourd'hui, kala ko watton, men recommande ko ɓe informe bureau de la jeunesse on, ɓe waawa walliteede yeru ko men waawi fow, te on annday men waɗi goɗɗum menen kadi e nder mum. Haray vraiment mi weltanike on, mi remercie on moƴƴa kadi onon kadi koyɗe mon ɗen. Haray miɗen lanndi soutenance. Merci beaucoup. Prod présente Festi Dakar International 3e édition. Après de longs mois d'attente, ça y est, nous y sommes. Dadju, pour une première fois en Afrique, le meilleur artiste masculin francophone 2020, triple disque de platine. Dadju se déplace avec tout son orchestre pour se produire en concert live au Sénégal, à l'esplanade du Musée des Civilisations Noires. Événement inédit, le samedi 18 décembre. Je veux que tu portes mon nom de famille. Entrée simple 10 000 francs, VIP simple 25 000 et VIP Prestige 50 000 francs CFA. En première partie, Niaque Blindé, Jaman Express, Jayla. Billets disponibles à Livrez-moi, easytickets.com, Pizza Time, KFC, Rapidos, Apple Fun Shop, Saveur d'Asie Bourguiba, Restaurant Symphonique, Restaurant Bazoff, Face Food. Venez partager avec le Prince Dadju une expérience inoubliable. Un événement Raku Prod, 3e édition du Festi Dakar. O ɗiiriima. Gaa no waɗi fof. Pas mal, pas mal. Cheikh, viens, viens, Cheikh. Na gaaw, na gaaw, na gaaw. Viens, viens. C'est bon. Cheikh, remonte. Ouais. Allez, mon gars, allez, mon gars, laisse-lui, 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 laisse-lui dedans. C'est à toi, c'est à toi, c'est à toi. Bien joué, papa, papa, prends, prends. C'est bon, demande, demande. Sorry. Kanko ko e ɓeɗo ko. Bàyyi mu génn. Donne-le, donne-le, donne-le. Ouais. Voilà. C'est ça, mon gars, c'est ça, allez! On temporise, on temporise! Donne-lui, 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 donne-lui! C'est ça! Ouais, ouais, garde, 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 garde! Allez, viens, viens, viens! Tiens, on temporise! C'est ça, mon gars! C'est ça, mon gars, c'est ça, c'est ça! Allez, on temporise, allez! C'est bien, c'est bien, c'est bien, les gars, c'est bien, les gars, c'est bien. Allez, vite, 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 vite. Viens, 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 viens. Ça, mon gars. Non, ɓee ɗoo woni ɓe avancé nder, mi alaa heɓude point ko. Waaw, waaw, ñëwal, ñëwal, ñëwal. Hey, hey, bàyyi leen ñu leen def yéen. Yalla. Gool no mari problème de. Attends, je vais parler. Bien défensé, bien défensé, bien joué, bien joué. Allez, c'est ça. Allez. Allez. Allez, allez. Une fois. Ah, mon gars. Merci, ok. Merci beaucoup ka GDB TV wonɗen arde haa jooni ɗon anndi vraiment e académie on e Masjidi lanni. Anniversaire on déjà fewndo woɗɗike. Haray ko honɗum wonɗen ko e yewde seeɗa ko en waɗay jama on annda en arno ka terrain, hiɗen fokkiti kadi ka siège, yiddagol ɗon anndito e jama on fof vraiment e weltike. Avant tout d'abord, mi fewta e entraîneur on, parce que matchji buy joué ɗo, mi yi'i ɗo U5, mi annda U10, U15, U17, mais entraîneur on comme no ɗo, o traditionnel en ɗum ɗon ɗo jooni annden. Donc, Sori, e match on lanni, ko honɗum marɗa ko wi'a e ɗum ɗo, parce que hannde vraiment anniversaire on, en tout cas hay menen min weltike. Oui. D'accord, avant tout d'abord, haray mi weltanike on vraiment GDP TV e Top TV, haray vraiment hannde alaa ko mi wowla quoi. Parce que depuis le matin hiɗon ɗo, on ari o waɗi couverture hara événement on fow. Vraiment, haray ko mi waawi wiide, on jaaraama. Vraiment, on ari on souteni vraiment mo mon on. Vraiment, on souteni kadi paykoy koy, parce que ko avenir janngo ni. Koy paykoy wonkoy ɗo fow hannde. Donc, haray janngo ɓe habba défendugol couleur nationale, équipe nationale, différent équipe nationale ji ɗin. Woni Sénégal, woni la Guinée. Donc, haray ko on projet mi woni e muɗum ɗo. Ko combien de équipe joué ɗo gila fuɗɗa? Parce que menen min ndaari ɗo match ji buy, hein. Donc, il y a beaucoup de catégories jouɓe ɗo, parce que menen meɗen fuɗɗori taw U6, 7. Ça fait U6 ko mo duuɓi 6. 6. Ɓen ɗon fow no ɗo. Han 10 no ɗo. U13 no ɗo, U14 no ɗo, han 17 fen ɗo ni ko ɗo men haaɗi taw. Dernier match wonno U17. Dernier match wonno U17, ko ɓen yiɗano. Ko ɓen woni heɓi duuɓi 17. 17. Kono ɗum enen non jooni U17, U15, U10, ɗum fof ko catégorie paykoy, tocokoy e njanɗuɓe. Ɓen fof on ɗaɓɓana ɓe match ji. Ɓen ɗon fof ɓe ɗaɓɓana ɓe match ji. Ɓen ɗon fof kadi ɓe mari licence ji. Kono ɗum wiɗa prochain anniversaire? Inchallah, prochain anniversaire on, hara meɗen anndi men heɓi internationaux ɓe goo. Hara woɓɓe goo, inchallah, haray ɓe ndaarede dans les chaînes européennes, inchallah. Ko ɗum tan jeni ɗon. Inchallah. Yo Allah waɗu. Inchallah. Min kay non ko mi joueur jogoy. Merci an kadi, DJ Bella Joli. Vraiment, merci à Madame Aïssatou Ousmane Diallo de la Top TV. Vraiment, haray mi weltanike on moƴƴa. Donc, haray kadi père, haray parent ɓe paykoy koy. Mi weltanike ɓe, ɓe ari ɓe soutenir haray événement on. Haray merci beaucoup vraiment. An non ko ɗum ɓuri mi medde taw? On vétéran, aɗa vétéran? Non, vétéran on prochain. Ok, merci beaucoup, haray Prési. Parce que oɗo kadi ko neɗɗo mo annduɗaa hoore maa ko football tun o anndi. Donc, o ari kan kadi o tawaama o Yungu Sarr Boy anniversaire makko on, en tant que président une association, ko honɗum wonɗaa ka yewtata an kadi e o académie ɗo? Ok, haray mi salmini tous les communautés guinéens on, mi weltanike ɓe, mi weltori ɓe. Parce que fii on ɗum, sabu Présente innde nden taw. Min ko Mama Saliou Bari, président foot guinéen au Sénégal. Haray lan salmina communauté guinéen on fof. Lan weltori ɓe, lan weltani ɓe. Haray wano o événement ɗo, ko welo welo njano. Programme on fota fota wona seeɗa, parce que ko ɗum si mi déplacé, mi ari fii tawdegol programme on. Haray mi toroto Allah, yo Allah ɓeydu affaire on nawrude yeeso. Prochaine fois, en fof en ɓurtay labinde, moƴƴindina fii no évolua, yaara yeeso. Parce que Ko honɗum wawɗon ko wallutoton o académie ɗo yaara yeeso? Non, ko mi waawi kon fof ko honno fii ɓeydangol ɓe doole. Doole ɗen ko honno? On tigi kañum kay, parce que ko sport jokki, ko sportif. Ko affaire foot guinéen au Sénégal, pareil, ko mi woni président on. Ko mi ɓey woni ton kon, mi ɓeyditata e ga. Ala ko affaire on no yaara. Parce que fii on, min kay mi wonana fii innugol ko parti gooto, ko fii guinéen on fof on tigi wonani. Parce que onon hiɗon anndi, on neeɓaali ko tawa ɗon stade Alassane Djigo. Ko sabu honɗum? On yii affaire on welo welo no woniri noon nde ñande. Kadi ko troisième édition on noon. Ko quatrième édition men faala yaarde yeeso. Menen ɗum ɗo, ko menen fof, Ibrahima en fof woni yaarde, naɓira affaire on yeeso, fii programme on no yaara yeeso. Haray lan weltani communauté guinéen on fof wona seeɗa. Lan weltori ɓe kadi. Merci. Merci beaucoup, Zal Taximan. Parce que a tawaama e événement on ɗo. Ma jama on annda ko hayte Zal Taximan. Ɓiɗɗo ma no ga, ko kanko woni goal on. Ko honɗum yiɗa e académie? Way, assalamu alaikum. Lan inne Momar Saliou Diallo, ɓe innimi Zal Taximan. Haray événement on ɗo ko haawa ɗo. Surtout ma menen parent ɓe, ɓe wonɓe, ɓe anndanɗaa hoore ma ɓiɓɓe maɓɓe ɓen, ɓiɓɓe amen ɓen no ton. Haray men yii welo welo, men yii kañ kadi no ɓe jogori ɓe. Haray na fii innugol ɗo ni mo bee si inni ɓiɗɗo mum yo yaha waɗa sport, ko innugol on tigi bugike ɓiɗɗo mum. On tigi ko wallitu mo, suttuna mo. Sa yi menen ɗo fof meɗen ara ga, wano journée on fof miɗo ga. Haray ko fii suttunugol fayɓe ɓen e suttunugol kadi président jon, suttunugol kadi école de football on. Parce que kala innaaɗo école de football fof no anndi ɗum anndi ke fof affaire ballon. Ɓay kamɓe kadi noon ɓe weltanii ɓe, Ibrahima, président on Moussa, hekkitiiɓe maɓɓe ɓen, ɓe fof hiɓe weltana. Merci beaucoup, Zal Taximan. Merci aussi à Monsieur Barry. Merci ka GDP TV, ka téléspectateur wonɓe ndaarde GDP TV on waye. Hannde kadi en gayni anniversaire on, si Allahu Lanɗo on jaɓi. Haray vraiment en weltondirani, en toriki Allahu Lanɗo, yo Allahu Lanɗo naɓir o académie yeeso. Yo Allahu Lanɗo ƴettu ɓerɗe yimɓe ɓen fop, ara soutenir o académie. Parce que vraiment, ko payɓe njane, parent ɓe ɓen kadi, yo wakkilo soutenugol fayɓe mum ɓen. Parce que on yii hannde dernier match U17 on, gayno ɓe ɗo ɓen vraiment match on no weli, no foti. Donc mo maasi no juuɗe ɗum hara no welti. Hara men salmini jama on fop, téléspectateur ɓen fop. Wona o ma o, ndaare ka GDP TV, ka chaîne Giɗo Jama Production. Merci mes caméramans, Monsieur Teli. Donc, c'est, ah, d'accord. Merci Teli aussi, merci à toi. Merci à Cadrel et merci à Monteur. Merci jogiiɓe preneur de son, lumière. Mi salmini fop. On se dit bye. En prochaine année, si Allah no jaɓi. Prod présente Festi Dakar International 3e édition. Après de longs mois d'attente, ça y est, nous y sommes. Dadju, pour une première fois en Afrique, le meilleur artiste masculin francophone 2020, triple disque de platine. Dadju se déplace avec tout son orchestre pour se produire en concert live au Sénégal, à l'esplanade du Musée des Civilisations Noires. Événement inédit, le samedi 18 décembre. Je veux que tu portes mon nom de famille. Entrée simple 10 000 francs, VIP simple 25 000 et VIP Prestige 50 000 francs CFA. En première partie, Niaque Blindé, Jaman Express, Jayla. Billets disponibles à Livrez-moi, easytickets.com, Pizza Time, KFC, Rapidos, Apple Fun Shop, Saveur d'Asie Bourguiba, Restaurant Symphonique, Restaurant Bazoff, Face Food. Venez partager avec le Prince Dadju une expérience inoubliable. Un événement Raku Prod, 3e édition du Festi Dakar.